Jotono no phung kaham, hinkhe haino hai teisa lamsok phiro. Hinkhe tini o ekdom dakti ma bwsakha chwng mokol rok se dui tongbai sio mwkhang rok. Hinkhe 5ta tamkha tabuk, 5ta ni swkang ma bwsakha chwng hwnkha hwnkhe. Hinkhe tabuk hwnkha hwnkhe agilo je phaimani waisa phano morning walk khaiya kho tini puila ma khaijana. A khaimani bo reason tongo. Tamo hwnmale malik rokni o jaga o kaisa puja wngnai phu, hinkhe chini malik jwk hwnkhe kaisa. Chini malik jwk hwnkha hwnkhe Jagannath Barini Gurudev ni sitchopu, hwnkhe tini o jaga o kirton rok wngnai phun hwnkha hwnkhe puja rok khlainai hinwi sao, hwnkhe chini o noksaro tongma jaga o bebak no borok pungbainai phun, hwnkhe borok rok thanglaisu khainani, norok bo bejal wngjagano hinwi swrapsani bagwi swrapsa 1 ghonta rok hwnkhe puja pai thangnai, hwnkhe norok phataro kisa ongkhor tongwi de mano hinwi sao, hwnkhe ba tei tang khaijana ba chwngbo phung kwchangni nobar chatwi morning walk khailainani swrapsani bagwi phano hinwi ma bwsakha ta tini datino. Bok manwi rok baksa chini oro dai rwphai baikha eko ana rok jaga sakya wngwi eko gas cylinder rok dajak mang oro mang sitra sitra khe sugwi rwphai baikha. Eko oro o noksaro no chini bara gana noksaro oro no bongni Gurudev no achuk rinai phu o jaga o, hinkhe yang khama o hwnkha hwnkhe jotono borok rok kwbangma khe achuknai phu, mai rok charinai phu, borok pal pal wngnai phu. Hinkhe abono mai charina phuru kaitor prosad charina phuru phaidi hinwi sao, sudu oroni puja paikha hwnkhe phaimano hinwi sao ta. Omo, omo, jekai thunani leo, tini khe dadi ma bwsakha. Agi khe waisa phano dadi ma bwsaya. Tini khe kosto wngjakliya, sido bosi bisi swkang swkang. Khe ta khe chwng phataro morning walk khailaigwna. Mwkhang akon kisa sui thangkha, kusulangliya. Mwtwi khe toni thangkha aram nang twi ya. Ohom dodom wnglaijak tini chini o jaga o. Joto nogo se dada tei cha so bwle. Ekdom as aisuya koi kha andar bondra wng tongkha. Songlai mani nani gari khe songlai mani. Songlai tongo. Good morning, aunty. Govinda bo tini dati bwsano nangkha. Aro nangkha. Waisa siri. Norok hai. Waita rok bwsano. Borok tongkha hwnkha hwnkhe Lemsora o thangwi nokha cha bagano kwnwi hwnkhe thangra ya kiru. Aswk lai phai. Tong phalai nung swkang swkang. Hai bo waisa siri ni pujari. Sok paikha. Thangnai bwrwi kwrwi. Ang phat phat rok himsi me ble. Nang koi chokor na bo mo. Anda. Jogging khai, jogging khai thakrung di. Oro aswk thwi dong tau. Oro aswk thwi dong ta kobor thwngjaknai. Aswk oro. Nok di rwkhlai rw o jaga hinwi mogwi tongkha mo. Himnani chance man bo se himya oro aswk tongo chok chok khaiwi. Chwng daily se him tong. Bikhe himlai phailai tongo thik khai. Lengkha ta, chwngbo bono khaimani. Kha khaikhe aswk lengkha lengkha hinwi sai tongo. Ikha kharsa bwrwi. Borok masa khaprum suka. Bwrwi masa. Khaprum maya, ang bo tai khaprum nai kisa oro na kisa jora. Ola khai ya khai he. Ayo, ayo hinwi tong tong. Naithok aswk, ha? Sani khai. Himbai khe chwng tabuk khai bazar khai thanglaisinai Lekchokni o. Entry kalangana miyan hoite mukhe sana muchungmani. Miya 60 taka kg. Hingke bongni puja bo paikha, hingke chwngbo nogo kiphilkha, bongni puja bo paina ojon wngkhani kiphilaikha chwngbo, hingke tabuk wngkha hingke prosad charinai, pujani prosad charina bagwi chwng aswk laijak. Omo khai khechari ni yong, khechari chana hinwi naising tongo bo, mai mui chaya hwnkhe mai chai sika maya khaima naising maya. Khechari khe aswk thokjago bo, pura mai tei chana. Bahai le motom nongwi tongkha. Khechari rok bole jani chana nangya, hwnkhe chana nangjakya. Thoka. Prasad o ghee kwrwi wngwi ang khai thokjak suka. Chai tongo thik khe. Mai chajak. Mai khwi mai chai ma sikang khai. Chaya, chaya, chaya. Hampan chadi hino hwnkhe tono sok. Maya khwi ang bo bokhorok sai tongsu. Tono sai tongsu ba. Bimla tongo. Ko thentwrwi se nigina. Ta khe moso bilati bai khlaiwi. Abo to kaisa chai naigina. Kaisa chawi nai kwlai. Tei bwsano muchungo ang khe moso sirigwi chanai tei ang khe oro risum tongo moso, omo moso bilati. Buphuruni hai te thentwrwi mwkhwi chana muchung tongmani, hwnkhe swkango nogo thangphuru bo mwnaisong thapilok chaphuru ma chaliya, hwnkhe phaitwi thaisa phano tuna nai twnani, thaisa phano twlang thangmani, hwnkhe ma bai hinjago mwkhwi bithi rok chai tongo, bithi chaphuru phano kaham khe chadi, mwkhwi rok ta chadi hinjago, hwnkhe tini khai miya bazar thangphuru chana muchungmani. Jolpui rok hwnkhe soi tongkha miya khai bithi chai tongo ba hinwi, tini khe soiliya, kaisa kisa phano chai ma naisinai hinwi. Moso bilati bo bohok de derai tongo sido. Risum. Thentwrwi tini Lekchomni paimani 10 takani chaitani mano joto 320 taka pung. Jibon pha wansukya omo hai khe thentwrwi rok pai chana nangani hinwi. Agi o chwrai phuru thentwrwi buphang saka kaui se thingkoloi chai phainai borok rok. Takhe para rogo bo thentwrwi buphang rok bo gana guni komol baikha hwnkha hwnkhe manthokliya. Risum eko. Nong ayole mwkhwi chaphuru risum rok ri cha cha bai. Chini wngkha agini hai kheno risum, mwkhwi hinkhe no risum. Risum kwrwi khe aram se nangya kaisa. Tei khe phano subrui phano chathu, moso phano hului chathu, moso phano swnamwi chathu, thentwrwi ma wngkha ma tongo. Risum. Risum rok chakha hwnkhe bohok rok deraiya phu. Agi o chwng chwrai phuru thentwrwi buphang saka o kaui se wasung tongo do kaisa kaisa, hwnkhe moso hului akonwi wngkha wasung, wasungo dai kwlang laio, hwnkhe tokmani kaisa tongo, hwnkhe thentwrwi buphang saka kalai akonwi wasungo togwi chalaikha, pal pal khai aram nangmani. Khesari chakha hwnkha hwnkhe no waisa tuta tukuya karwi khesari bo thokma thokha prasad bo tukuya karwi waisa thuka thugra kha takhai thuma bwsai mwkhwi chagra kha er pore se wngkonani tukunani. Moso kaisa tani gwnang bo. Moso hiyokha. Muktwi phaina naitokha. Hwnkhe taklai bosorni tini no puila thentrwi mwkhwi rok bo tei ko thaiplok rok bo bithi tongmani bagwi ma chaya. 3 mas rijakmani doctor bai mas kaisa thangdrop wngkha. Abo hwnkhe ang o West Bengal ni phaikhe no doctor naijakna nangkha, ayang no haikhe kisa sori sak bari bariwi phaikha. Hwnkhe ah jaga o thangmani puila to thangphuru train bai 2 din nangkha, hwnkhe train rokni bo selengwi manwi rok chajakya, hwnkhe je kwlangma rok bo baksa hamya rok wngwi thangbaikha. Chwng to sleeper bai se thangmani bwla, hwnkhe mui rok sumui thangbaikha, hwnkhe salnwi hornwi mai chaya da sana ba, hwnkhe sori rok lata wngkha, hwnkhe aro thangwi bo weather rok miliya, hwnkhe twi rok bo amtwi ta chama nungma rok miliya, mairung rok rukjak mang ulo se atop chal tudi hin sawi se borok tubu, hwnkhe atwi chaya nungya wngte pressure rok bari baikha, hwnkhe iko phaiphuru bo amtwi ta flight bai phaiphano tole twi horsa hai khe gari kana nango, hwnkhe abo iko journey ni bagwi sak rok kisa hamya wngkha, phaiya konwi doctor naijak phaina nangkha. Hwnkhe abono doctor 3 mas ni hai bithi rimani, hwnkhe mwkhwi ma chaya kho, nogo thangphuru chana hinma bo ma songbai ma bai mana khaijago, ta chadi kho, ta chadi kho hinwi. Hwnkhe miya khe jolpai rok nukmani ekdom chana muchung sukha ta, hwnkhe tini khe ang bo jeswk thu chikhik chaphano chai nai se wano hinwi pai twi phaikha thentrwi. Abono hwnkhe tini ni bagwi aswkno nong bagwi vlog, hwnkhe advance hor kaham. Tata.